Omwana nare omochie iga iga, igo totakeire komoa etugo yaye buna tokobangera estage botambe. Buna ore igo, buna omwamete igo, buna orete igo, buna ochandegete igo, buna ore omotaka igo, nobwate oyokorete ki eke? Buna oangire igo, buna bwangire igo, buna okoramwa igo, buna ogoteterigwa igo, nobwate oyokorendeti. Buna otatakiri igo, nobwate oyokorendeti. Buna okomorerwa igo, nobwate oyokorendeti. Buna otari gotakwarorwa ase ekenyoro, ase abageni b'abanto togochikwa, notachikwa, Yeso otochikire igoro. Abanto bakoria amang'ana bakonya koria abanto bande amang'ana ng'a nyarebe iga are iga, nyarebe gocha bwoo okwane eke, gocha bwoo okwane eke, gocha bwoo okwane eke. Ninki gekogera bisiba bweng'iti gotwomana abamura abakegori? Okorora oyo igo okwane eke, oro oyo okwane eke, kemonto ominto ayio nachachiche, amang'ana nache akwanwe amakong'u ase kemonto, lakini kemonto otari nabo kobasetera Yeso. Get the point, take a step forward. Nere ense engiya kobua, As'okwegena twayerora, Tata nigo atoganyete. Gotoroseria obomenyo nse engiya. Botambe toumerane ngewe nse engiya botambe Toume. Haleluya! Haleluya! Ndang'ondora amaboko ase nomora gose mwaikire ka. Munomora. Mbuya mono sana amang'ana abeire iga iga amang'ona amako. Chinguru oyobwate obosemia arende abana baye bakine buya ase erieta ria Yeso. Narore amang'ana amanene iga iga, inche Pastor Johnson Otwere, igo nagokire ekiagera narorire omosacha o Nyasae, omosacha oyo iga okorokwa Ojoke, Nyasae omotumeire ase okoba igaa, naende okorire amang'ana amanene. Haleluya! Number one, chilifu ikomi agatoma, chikaroberia nyore rikondo gokwanera rero. Namba ibere, chilifu ikomi chikanya korageria abageni. Namba isato orue chilifu ikomi insa. Namba inye orue chilifu ikomi chigende esukuru. Namba isano orue chilifu ikomi na ibere abanto barie. Namba isano na isato na nere asesenigwe. Tata kane kobo. Tari bonsi bagosomera komoguke barwa. Naende inywe omochumba ore gose tori mochumba? Igo ekaranse ekando, abaikaranse mpaka roho, abominto eh, abominto gaki, gaki Nyasaye agosesenie beka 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 tata, beka Nyasaye agosesenie, mbuya mono sana. Bonsi bagochi korengera buna aya, omong'ina kemonto ntagete gogosabera amaya Nyasaye oyore igoro akore ebikone ase enka eye bw'omogaka Elija. Mogaka Elija, Nyasaye amanyete ng'a abana mbara mpaka omwana omoke nkoyo nare kobasaba abana ba Nyasaye. Ekero ntagete korenta ekebungo, igo nkaete gokerenta ase enchera ya bene. Korwa ase egetabu gekorokwa ng'a nakio Exodus, Exodus, eng'encho yaye nokong'anya emerongo ebere na ibere, osome emerongo ebere na irenga na ibere. Chaka ang'o. Omuya Tata Nyasae, natenenire ase obosio bw'abana bao. Nagosabire buna natenenire iga, Omonene bwanche ring'ana riao rikanwe, rikwanwe. Ekero ngorikwana, ekero nakoorire, abageni b'ericha bacha, abageni ba kemunto bacha, bacha komoa pole, bagoika chinka chiabo Nyasae omone gotoa embura. Tosese naende tobwate okoboko, naende bwate embura yaye torakore oborandi obo, ase erieta ria Yeso Kristo omobori oito. Soma bono amang'ana ayio. Iga agoteba iga, Aha, igo nemerongo ebere na ebere yateba. Iga agoteba okong'ana emerongo ebere na ebere, emerongo ebere na ebere. Tochanda omoboraka onde bwensi korabwate ekio, ikaransa omorisia. Tochanda omoboraka onde motakoigwa eng'ana eyio. Tochanda omoboraka onde abe omotaka tomochanda, abe omotenenku tomochanda, abe otabwati tomochanda, ebe taisaini kende tomochanda, ning'o oteba inyasae. Igo omoboraka otigaire aa, na orore enchera konya omoroche, na enchera omochaete, na enchera omwangete, na enchera okomorora, na enchera aboetie, nare gokomanya mosacha ore aa, nare gokomanya mong'ina ore aa, tobasa kweba ochande omoboraka onde bwensi, ng'a okoba kobwate emesira, ng'a okoba kobwate amariogo, nare gokomanya Tata oito ore igoro, Nere omorendi bw'ababoraka. Abego. Onye gokora omoboraka onde bwensi omochae ng'a aye nase eng'encho obwate abamura barikire, kwarorire obororo. Onye gokora omoboraka onde bwensi omochae ng'a nase eng'encho obwate ebesa, kwarorire obororo. Onye gokora omoboraka omochae ase eng'encho aye oisaine ota obwate chianga chinyinge, kwarorire obororo. Omoboraka okorogu kemonto nigo twamotigire ase Nyasae, naende Nyasae nere okomorenda. Ababoraka baria bachandire, obe abaminto nkomanya ababoraka buna bachandire, bande bakourubaka oboremo, akourubaka ebinto biaye omochie, akoramoka kera rituko, gasi netoka tagokonya, gochia inde ochatoki nabo aragokonye. Nere ense engiya kobua, ase okwegena twayerora, Tata nigo atoganyeti, gotoroseria o ense engiya. Bono koratera moigwe bono igwa, igo nkore, igo bono moigwe, naki yateba Jumati, Jumati yateba iga, torua amache ayio omosacha, korake aye. Kaye omogambi nere ogocha konywa ekero okwana eboire, mwaye erimo, abande kire igo. Naki yateba ekebungo eki Jumati, gose omwana entakana tomochanda, oyio abaibori baye bakure, oise kobachanda abwo, kobararere asende, koratiga akere. Oise gochanda omwana otigire, nase orakore gose nase Nyasae? Ng'a okomoigwa? Nainwe amore inse amo okobaigwa? Ng'a okobarenda? Ng'a okobakonya? Buna ochaire ogogokonya? Igo onde tatae omoboraka, igo nare kobasabera ng'aki abana ba Nyasae abatigaire aa, enka eye ebioke ase erieta ria Yeso. Omwana oyo ogosoma iga aria naigwe nyamira, chibesa chitoke, chitoke kera ase, omwana aye asome, oria okagete ng'a tagosoma, omwana aye aete, oria okagete tagoeta, agende university, oria okagete takogenda university, enka eyanywe agache ase erieta ria Yeso. Baminto, gaki, inse nembe norogendo nde, inse nembe norogendo nde, ngwenane ng'iche kobang'anya, erio mbaire ense eria y'omwando ense eye. Korankore iga goteba iga, tiga nkore iga, Eki ngotebera iga abana ba Nyasae, nigo tomenyete ase ense y'ebibe, nigo tomenyete ase ense y'amakweri. Omonto nomorageria nabo agokwanga, ochoki nokwaa abanto ebesa, abande mbagotagetie, lakini Yeso nagotagete. Abande mbaigwete bobe ng'ina akwanire ochoke, ora nkoramere orotisi, ekiagera nere nanyora gochia haleluya. Enaye goteba iga, abanto ba Nyasae, oria ogochaete, mosabere amaya, are buna ogosesenigwa, totaka okwe, totaka akwe, mosabere amaya abe moyo. Ara buna Nyasae agogosesenia, igo nabasabire mwensi mosesenigwe. Enka eye esesenigwe, ase okogenda osesenigwe. Igo momanye iga, mbura teri gotwa omanyete, njaeta, embura teri gotwa, njaeta omogambi, abanto bao ngogokwania bare na okoboko, haleluya! Igo momanye iga, Ense eye tomenyete eye, tari inche ngerete inde moyo, tari aye ogerete ore moyo, na Omonene ogerete ore moyo. Ekero osoma egetabu kia Abaebere Abaebe Abarumi ikomi na inye ikomi na isano na ibere, ikomi na inye ikomi na isano na ibere, igo buna agoteba Abarumi. Eeh, nigo obwate amang'ana otegerere igwe. Nigo obwate esegi ase omonto oigwe, nigo obwate emoko ase omonto oigwe. Gokorigwa aonchoke ase erieta ria Yesu, gokorigwa obwene. Ikomi na inye ntagete osome isano na ibere Abarumi, eye nyekumbore. Yagoteba iga, Ekiagera onde tari ase egati yaito, ore moyo ase engencho yaye gento kimobwate omonyene. Twaborinde, naye ogerete ore moyo? Naye ogerete okoeana? Naye ogerete gwacha? Abanto bande bono tiga mbatebi, mbakoba iga iga abarwa. Monto atugete eng'iti emorendete, monto abwate emesira egeterete emorendete, monto esagerete emorendete, aregete amasaro omobere ng'a amorende, nkore ayio ore mose, ekiagera baka naye okwe. Naye goika okore ki eke? Onye korakobwate, manya goika okwe, naende ebinto ebio obwate nabo biragokore. Igo naro okomanya iga, oyorabe moyo noyore ase Yeso. Onye tari Yeso kanga tokwete, ee amaene kanga tokwete, Nitwerete. Onye tari tata kanga moyo tore, kanga etwarete kare. Omonto oyio otari koigwa akore, aigwete okwe. Nare komanya ng'a nong'angete tori koigwanora. Igo nkoroka bosio bwao, naende ngotara nobwere goteba tata moyo are, onye gokomera otisimera. Lakini gaki bogima obuya obweng'e buna rito rikogwa obe ang'e Matunkonko erari nababe batugutwe, mabera nkoe. Genda chorus. Obe ang'e, haleluya, obe ang'e, Yeso gakorangeria. Obe ang'e totibana ase ebibe. Aha, ebirero biaombosa. Igo ng'a amatuko nkoera are abanto ababe bagokora ki? Inche tiga mbe omuya nong'anga, tiga moitabe Yeso nong'anga, tiga moitabe Omonene one konchaya ase ogonchaya. Inche nkoria emboga yane naye oriere chinsu, twensi etoigotete. Gose bono gaki, etoigotete, abasacha igwa abasacha, omong'ina namini akobekere ching'eni omonyo bweka tabeka amaguta, abeke echiaye amaguta, egento orakore omosacha, genda ase earare, okune ching'eni chiria mose, oragere ase erieta ria Yeso. Naigote gose takoigota? Naigote? Siame ekebugu ekio nyuma yane negoteba. Igo nabo negoteba. Igo negoteba. Onde tari ogokwa ase engencho yaye omonyene. Onye tore moyo, igo tore moyo ase Omonene. Naki mogoteba, Igo tore moyo ase ng'o? Buna more iga, ekeene abanto momenyete nabwo nabasani bare? Buna more iga, onde nare otabwati obobisa? Ng'o ogerete ore moyo? Ng'o ogerete okoyana? Nomanyete nonye na eyanga yoka obegete uniform ye ekwaya. Omonto okogekete tari koigwa anyerore, naende ere tiga abe tanyerora, ekiagera oyo okorora ng'ai are, oyo ngotera ning'o, oyo nkoaka ning'o. Abanto nkoigwa bare nonya egekoroto kiao obegete takerora, nare gosaba a natara natarora moyo tore, narora natarora moyo onde, nanyanga nanyanga tata moyo aye. Tari monto ogwekora abe moyo. Ng'a okobabeka moyo. Gochi nimbatigere abwo abana ba Yeso. Igo tore moyo, ekiagera Yeso bweka nere otokorire tore moyo, nere otokorire tokoyana. Omonto onde oonchokanire atagete kogokora, omonto onde oonchokanire ase agoeta gogokora ebitina, omonto onde oonchokanete goita okwanwa ande, omonto onde oonchokanire abana bao mbaeta, omwaka oyomo naeta kende university, na oyonde naeta kende form one, na oyonde naeta kende ase gete, naende omwaka oyo na Nyasae nkobakonya are, oria okogechete abe buna Nyasae agokora ebikone, aigore enka yao. Abanto bakoria amang'ana bakonya koria abanto bande amang'ana ng'a nyarebe iga are iga, nyarebe gocha bwoo okwane eke, gocha bwoo okwane eke, gocha bwoo okwane eke. Ninki gekogera ebisi bagwa ngiti gotwa omwana bamura bakegori. Okorora oyo igo okwane eke, orora oyo okwane eke, kemonto ominto ayio nachachiche, amang'ana nache akwanwe amakong'u ase kemonto, lakini kemonto otari nabo kobasetera Yeso. Naende buna egoteba nyuma aria, egwachika omogaka, igo buna egoteba, kumbura nyekumburi, egokwakwe, oyokoigwa oraigwe, kwana ng'o? Ko torakwe, etorakwe ase ng'o moigwete? Korambekere emesira, igo ndakwe ase Omonene, korangeche, igo ndakwe ase Omonene. Igo igwe igo momanye iga, egento tobwenerete gokora buna abana ba Nyasaye, Tomoitabe Yeso nabo nekero tobwate enchara, tomoitabe Yeso nonya nekero twangire. Ko bono abanto abaya bana bana gwanchwa? Abanto b'ekeene bana gwanchwa? Totaka bwanchwe, aye teba ekeene, otoki oyo orenge buya, mogasiara mokabusa, bwabusire mose kanyeka buna bwabusire igo kanyeka mose, kanyeka. Nochoretwe, oyokoreta naro, naye egesare baba kaekenyeka, onye mwabusetwe, nochoretwe naye. Nyasae moyo are, moyo are, Yeso moyo are. Igwa, abana ba Nyasae, oyokobarenda moyo are. Haleluya! Ko torakwe, ngai torakunywe gwete ase Omonene. Igo omogaka Elija orarire, buna ararire oyobwate ekina kiaye, iga akorokwa Omonene. Buna Omonene amoe, na tonyenye chimbori tokarange ebinto, tokarange emechie takoboka. Aba more moyo, ninwe nare gosabera mobo mobe mobe abegenwa, ko morabe more ase Omonene. Natebe ki omorero iga ntagete tokure. Ekiomorero oteba iga, Naboigo onye tore moyo, gose kotorakwe, igo bono obwoba mboro gose mboiyo? Kotorakwe etorabe abang'o? Obomonene. Kotore moyo etorabe abang'o? Obomonene. Ekiomoerio Kristo agakwa, naende akaboka. Igo ntore nogosemeria abana baminto bararire, baibori baito bararire, mbaboke gose mbakoboka? Ekina gioka bache kogambigwa n'Omonene oito Yeso Kristo. Iga abana ba Nyasae, moiri oo okwete, mama omino okwete, tata omino okwete, bana baba bakure, mbaboke baba. Mbaboke omogaka, remereria mbaboke, buna ba ekero baraboke, oria omogechete namorore, omanyete abanto mbare bagechete abanto bakembera, monto ogechete bakembera bori igo ochoki ominto, monto agoika mpaka ase ase esanduku ase ng'a mose naye okande tagochesa nainche, toraiti bana? Gose noraire? Inche ogochesera, omonto akomanyia embera hee, omonto akomanya ng'a mose naye ogoteba tiga tagochesa inche tiri gocheserwa. Igo nare kobaboria iga. Komonto arakwe, koramokore akwe, nkai agokwa? Ko torabe moyo, ng'o nkai tore? Kwana ekio omori, naki ogoteba? Erinde abe omonene ase abare moyo. Yeso gocha, iga Yeso oyoro, iga are omonene ase abanto bare ng'aki? Bare moyo, igo nobwate oyokorendete, buna ore igo, buna omwamete igo, buna orete igo, buna ochandegete igo, buna ore omotaka igo, nobwate oyokorete ki eke? Buna oangire igo, buna bwangire igo, buna okoramwa igo, buna ogoteterigwa igo, nobwate oyokorendete, buna otatakiri igo, nobwate oyokorendete, buna okomorerwa igo, nobwate oyokorendete, buna otari gotakwarerwa ase ekenyoro, ase bageni b'abanto togochikwa, notachikwa, Yeso otochikire igoro. Igo tochikire igoro, haleluya! Ominto ing'ogokani buna obwate emoko inche ninchikire ekegeni getaere, na oyo onchigete ekegeni Yeso Kristo, naende gagoteba ng'a inwe moichande ase chinkoro chiaino, babe mbabachika inche nabachikire, babe mbabataka inche nabatakire. Nekiagera morachie kobeka nagorire. Haleluya! Hey! Omonto agoteba ng'a bono ng'a tingogotinga omogano bwane togotecha, tobwati yanga okobeka, obogani bwane togotecha, keni kiao nkebwenereti bageni bane, na getabwenereti inki? Inche oyontongete nimobwenerete, oyontongete namagena nindoo, neba buna atakaete namagena nintakaete. Baria abataka Yeso nkobainyora are, na Yeso nere gainyoretwe karente ase enyomba y'abataka. Igo oyore omotaka tagwechanda, Tata ominto ore igoro nakorigeretie korwa igoro, naende goika akoigorere enchera. Yeso agocha atenenete abanto bare moyo, naende ekero nigo ateba igo. Naki naende agoteba? Yeso atenenete abase abakure boigo, naende tagochi moino moerio. Korende aye, nase ki okoambia oyomino? Gose aye, basi, abanto mbare bachayaine. Ekeene, omonto agochaete, anyore gento ki bono korwa asore? Nki akonyora? Lakini ekero okoragera, nere oragera, ngoigota more mwensi? Ekero okogenda bosongo, nere ogenda, ngoika more oo? Oria ogochaete, Orarine epikipiki nere arine epachero, moike bosongo. Orarine orine ebunda yao nere oria arine egari, moike oo. Igo nkoboria omonto oria okominyoka botuko, aye ochandegete. Ochandegete bosa, okona korenda omonto okona gokuna omorango bwa omonto bosa. Aye bwerase, okende okumbore ekitoro ogokumbora gwoka orore. Genda aye kumbora ekitoro. Igo nabasabeire Omonene oito nabwate okobua ase egati yaito. Naende buna tochaire iga oyochaire, Nyasae namanyete ng'a bwoo nechaire. Na onde otagete onde akwe, tiga nsome ekebugo ki'omoerio, getaboke ng'a kio Abakorinto etang'ani ikomi na isano, osome amisini. Ngosoma. Abakorinto entang'ani ikomi na isano, osome amisini na tatu. Naki agoteba? Eh. Naki ogosareka kwagweneire koboigwe ogotasareka. Genda ango amisini. Eh. Egoteba. Egoteba iga, Eh. Abaminto, Abaminto, aya nkobatebia naya, aya nkobatebia naya, ng'a mobe na amanyinga, mobe namanyinga, tibikonyora omwando bw'oboruoti bwa Nyasae. Bono igwa amang'ana nkobaa ayagoteba ikaranserwe, amang'ana nkobaa noyo obobisi, ng'a bonsi mbagokwa, goika oyomo atoke. Na inche nkobamanyia bono iga mogaso o rero, ase eng'ana y'omoaka Elija, oria osemeretie ng'a bwonekwe, teroku yonsi, burenda ngatoke, erinde kasome, kagende university, oria oroche ng'a bwotekonyora kende, engacho otegotoka, mwana tagoika secondary, bwoo Nyasae nanyemanyete ase enchera Yeso. Abang'ina ba Nyasae, bagaka ba Nyasae, igo mbamenye ekiomoerio, manya iga omong'ina ora isiko omogaka oo. Tianchake buya. Omong'ina ora abegete ekerebi na omogaka ora omosike, mosike baba ominto mosike. Ekiagera agakwebereria korwa paaro agakwebereria, agakwana amang'ana amororo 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 agagotantania, ekero agotantania akagoikisa obo. Gagoikisa omosike bana babakanga tokaikanga gwachandekire seino esukere. Sika omwaka ori buna are gesunte mosike tata baba omwana one mosike gaki. Eki sika omwaka oo ase akorusia tingane. Gose barwaki. Omogaka akaebereria omong'ina baba ominto ngokogorera nde egari. Nimbwate chibesa nyomba, nim nomwalimu onde, agwo ase atari mwalimu, neba omogaka oo kaye richara, kora gento ki eke? Onye tari ere, onye tari ere, kanga buna nde amarimo, fulani kanga mbaro, sika omogaka, mosike noo okomobuete, bera magega aye, tiagotang'ana bosio, bera magega nobe etuoni, neba kobwate chibesa keria gotoka, magega! Bakungu mbare yaani batiringete abagaka akomotiringa tatageti korora omogaka, oange omogaka oo okorusia tibwo. Eh, bakungu, bakungu, itaba, bakungu, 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 bwango omogaka oo ogochugete igo, okobangete ogochogete mpaka echo akunyete bosa, omenyete oo omogaka oo nere omogaka oo haleluya! Yes! Mogokwa mpaka echoo neyaye, erieta rionsi mpaka abana bao baria bare America, aba bare gusii, aba bare bagokunya chichoo, nere omoga, nere ise abana bao. Mosike, rosia akanderema akaya iga, kabwate riberera rigiya iga, beka ebibere bisinini iga, rosia obokima bore morero iga, motebie omogaka ominto inchuo gocha, baba buna nabakoure obokima inchuo gocha orore, mogaka gakoragera, iga akorusia gotiga ime omong'ina oyo, kai kwarusia enderema eye iga. Haleluya! Ntakomara amagosero mora. Haleluya! Nyasae abasesenie mia Yeso Kristo omobori oito. Mbarenge bagoteba ng'a rero iga kwabunire gento, kwabunire gento ekero. Yeso natagete naye otoreke, Yeso natagete bwoye bioke. Mbarenge bangete ekeene, ntang'orore ase amagoko, ekeene. Haleluya! Haleluya! Ntang'o mborie abasacha na abakungu moraa, ase ogwancha kwao teba ekeene, inche seito mbobasi, nonya narua efea timanyeti ogocha kong'a, inche tingomanya. Inche tindamanya ogokong'a efea ero, lakini nikogenda nigo lakini nikogenda nigo ororo, nkoboni gento mpaka goika ngoika ande. Inwe bono moroche efensi igoro? Eh, mokire rende? Aye John, abanto batoke igoro. Iga abwo Elija, abanto bamenye ng'a Yeso narenge aa. Nkobaboria inde abasacha more aa na abakungu. Amaene pi mbakungu ki bare gati igaa na abasacha batana kobatiswa mbasabere mbabatise ase Omoika o Nyasaye. Tum kumbora okoboko igoro, kumbora igoro, kumbora amaria. Kumbura nsabe, tindi kogoraria bosio aa, nkwane kobatiswa nde, otagete Yeso agokune ogwene, ntanga okoboko. Kumbura okoboko igoro nkosabere. Oria, aye noira rinse nakororire, kogokumbura naende amasabo. Nyasae abasesenie mwensi ase erieta ria Yeso Kristo omobori oito. Tosabe. Omuya Tata Nyasae, ntwagosaba ng'a togokora okorandia, togende ekebura tokore, orete embura. Mbuya mono ase okwancha. Abanakwaya bacha, abanto b'ekenyoro bara, na abagambi bacha, bonsi ki bakogenda bagende ase ebisio biabo. Pastor oito bw'edisitrikti eye iga Nyasae omosesenie ekero agosoka na ekero agosoa. Abarisi bonsi tobatiga ase oboroti bwao bwa kare na kare, na abagambi bakorigia obogambi tobatiga ase oboroti ase oboroti bwao. Na egeni ya Yeso nakore ke? Ime ya Yeso Kristo oyio ore omobori oito. Omwana nare omochie iga iga, igo totakeire komoa etugo yaye buna tokobanga estage botambe. Igo gose. Get the point, take a step forward.